สวัสดีค่ะรายการมองเรามองโลกวันนี้พบกับศาสตราจารย์โรมาโนโพรดีอดีตนายกรัฐมนตรีอิตาลี2 สมัยและอดีตเคยเป็นประธานคณะกรรมาการยุโรปศาสตราจารย์โพรดีเป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกให้ใช้เงินสกุลยูโรในยุโรปนะคะเป็นนักเศรษฐศาสตร์และเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยหลายแห่งไม่เฉพาะในอิตาลีแต่ว่าทั่วโลกค่ะเมื่อไม่นานมานี้ศาสตราจารย์โพดีเดินทางมาเมืองไทยในฐานะแขกพิเศษของมูลนิธิสันติภาพนานาชาติรายการมองเรามองโลกได้มีโอกาสพูดคุยกับศาสตราจารย์โพดีหลายประเด็นค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองอิตาลีหรือว่าบทเรียนของสหภาพยุโรปและการใช้เงินสกุลยูโรรวมทั้งบทบาทปัจจุบันนะคะในฐานะที่ศาสตราจารย์โพดีนั้นเป็นทูตพิเศษของสหประชาชาติสำหรับประเทศซาเฮลประเทศซาเฮลก็คือประเทศในทวีปแอฟริกาที่อยู่ใต้ทะเลทรายซาฮาราค่ะ Professor, what do you think will be the outcome of the current political deadlock in Italy? Look, you have not to think that this is something exceptional, you know. In the modern democracy like we had in Belgium, like we had in many other countries, you have the period of deadlock in which the coalition are difficult to shape. I think that the outcome will be positive in the sense that there will be a government. We shall need some additional time because, you know, when you have an election so, let's say, campaign so tough and an election that is not so clear in terms of results, you need time to make agreement. So, few weeks and then we shall have a government. ผลการเลือกตั้งทั่วไปของอิตาลีเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก่อให้เกิดภาวะชะงักงันเมื่อไม่มีพรรคใดได้คะแนนเสียงข้างมากทั้งในสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาซึ่งทำให้การจัดตั้งรัฐบาลลำบากยิ่งเพราะรัฐบาลต้องได้รับการเห็นชอบจากทั้งสองสภาถึงจะปกครองประเทศได้หากไม่สามารถเจรจาการตั้งรัฐบาลผสมได้คาดว่าชาวอิตาลีอาจต้องเลือกตั้งกันอีกรอบWhat would be the most important job of the new government? Well, recovery and growth. You know, the strange situation. You know, Italy has a big outstanding debt, but the budget is almost perfect. We have a deficit that is between a little more than 2%. That is, you know, if you think that United States are 9 or, you know. Average Europe is 4. The problem that we had a debt that it comes from the past, and you know we have to manage this type of debt. But in this moment, the problem is unemployment and growth, because even if you are very severe, as the last government was, and you don't grow, the situation worsens. And we had minus 2.3, 2.4 for 2012, and we shall have around minus 1 2013. So we have to change the gear, to change the direction, and to give an impulse to the economy, because we can, with the budget that is in such a good condition, we can. Now, ex-Prime Minister Mario Monti actually helped Italy out of its economic crisis, but he got only 10% of the vote, whereas Berlusconi's party got almost 30%. What does this mean? The explanation is very simple. You know, I think that Monti, he has done a fantastic job because he arrived in a period in which really the expenditure was exceeding any possibility, and he put things in order. This is why people did not vote for him. You know, when you have a young employment that is 1/3 of the population, you have more than 10% of population of total unemployment. You know, it's clear that you are unhappy. The case of Berlusconi is different. You know, Berlusconi is a salesman. He went to an election telling, look, not only I shall decrease taxation, but I shall give you back the taxes you paid last year in cash, you know. And so in a situation in which there were so many people under stress, the idea to have 1,000 euros
in your pocket in 1 month. They were tempted to do it, but you know, it was really. But in any way, yes, Berlusconi did not badly, but he lost 6 million votes compared to the other elections. So it did better than expected, but very, very bad. Democracy seems to undermine the stability of Italy rather than promote it. Why is that? No, look, we have a big problem. If you analyze our votes, the so-called lunatic fringe, they say the extremes or the anti-system parties, are not much bigger than any other countries, you know. They are similar to France, but is our electoral system that is not correct with difference between Senate and Chamber, and so they bring very often to some sort of break, of impasse of the system. With the French system, Italy could go growing very, very well. So I think that our first and maybe only problem is the electoral law.